Nací en Madrid en 1578, hijo de Felipe II y de Ana de Austria. Mi cuna estuvo rodeada de oro y oración, pero también de sombras. Mi padre era el monarca más poderoso del mundo, un hombre cuya voluntad abarcaba océanos, ejércitos y concilios. Yo, en cambio, fui un niño tímido, más inclinado a la devoción que al mando, más amigo del silencio que de la espada. Desde joven comprendí que el peso del cetro que heredaría sería mayor que mis fuerzas. Cuando mi padre murió en 1598, yo tenía apenas 20 años. De repente, todo el orbe me llamaba majestad. Castilla, Aragón, Nápoles, Flandes, las Indias, Portugal. Un mundo tan vasto que ni siquiera podía imaginarlo. Pero junto con la corona, heredé también la fatiga de un imperio demasiado extenso, demasiado viejo, demasiado costoso de sostener. No fui un rey de hierro, como mi padre. Busqué la paz donde otros habían buscado gloria. Me rodeé de hombres en quienes confiaba a veces demasiado. Entre ellos, el más influyente fue Francisco Gómez de Sandoval y Rojas, duque de Lerma. Lo amaba como un amigo, lo seguí como un consejero, y con el tiempo se convirtió en el verdadero dueño del poder. Algunos me acusaron de debilidad por delegar tanto. Tal vez tengan razón, pero gobernar no siempre es mandar. A veces es sobrevivir entre leones sin perder la fe. Mi reinado estuvo marcado por un anhelo de paz y recogimiento. Firmé con Inglaterra la paz de Londres, puse fin a parte de las guerras de Flandes y busqué evitar el derramamiento de sangre que había desangrado a mi padre. Hice que España respirara después de un siglo de fuego, pero la paz no llenó los cofres vacíos ni calmó las tensiones del imperio. En 1609, impulsado por mi consejo, decreté la expulsión de los moriscos. Creí, como muchos, que era una medida necesaria para la pureza de la fe y la unidad del reino. Hoy, desde la distancia de la muerte, comprendo el dolor que esa decisión causó. Miles de familias fueron arrancadas de su tierra, y con ellas se fueron manos laboriosas, saberes, voces que habían formado parte de España durante siglos. No lo entendí entonces. Lo entiendo ahora, cuando el tiempo ya no se puede desandar. Mientras tanto, mi corte se transformó en un reflejo de mis contradicciones. Esplendor y devoción, fiestas y rezos, oropeles y oraciones. Ordené trasladarla de Madrid a Valladolid, buscando renovar el aire del reino, pero la ambición humana siguió allí donde la llevamos. El duque de Lerma se enriquecía, las arcas se vaciaban y el pueblo sufría el peso de los impuestos y las guerras ajenas. Fui un rey piadoso, sí, pero no fuerte. Rezo aún por mi imperio, por mis errores y mis silencios. Algunos dicen que fui un monarca ausente, un hombre dominado por su valido. Pero también sé que en tiempos de agotamiento, la grandeza de un reino no se sostiene solo con espadas. Intenté preservar la fe, mantener la calma, conservar un orden que se desmoronaba. Morí en 1621, con 42 años, en el monasterio de San Lorenzo del Escorial, la casa que mi padre levantó para Dios y para la eternidad. Cuando cerré los ojos, sentí que el mundo cambiaba, que el oro de América ya no bastaría para mantener el peso del poder, que los vientos de la historia soplaban en otra dirección. Soy Felipe III de España, hijo de un gigante y padre de un rey. No tuve el fuego de mi linaje, pero tuve fe. Goberné más con el alma que con la mano, más con esperanza que con fuerza. Y aunque los cronistas me juzguen con severidad, sé que hice lo que pude con lo que era. Que la historia me recuerde, si quiere, como un rey tranquilo en un tiempo turbulento. Un hombre que amó a su Dios y a su reino, aunque el destino le negara la gloria.